Allora. Good. Ég er fyrst. En ef þú er fyrst, þú sést þú í myndavélinni. Það er legendary gæði. Ég veit það, ég ætla að hérna að fara upp fyrir helds vörnina. Það var heldur gott hérna, get setið á þessi. Ok? Nei, maður! Það var ekki nóg mikil ferð maður. Ég veit að. Við sjáum það í vídeoinu, ég náði að taka beygju þannig að ég skaði svo miklu snjó að ég sá ekkert, ég var alveg horfinn bara. Það var geðvikt. Hú, tilbúinn. Beint árum að það, við þurfum að ná ferð til að þurfum ekki að stoppa.
Nærðu því?